Sang Sura menang ing rananggana. Mamukti suka wibawa boga wiryawan. Sang Sura pejah ing rananggama. Ngusir sura pada siniwing surapsari. Yan dirun mawading rananggana pejah. Yama bala manikep mamidana. Yan tan mati tinindaring parajane. Nirang-ngirangi nyang sinoraken. Ida Sang Purusa sane molih ring payudan, mapunin kaledangan, kawibuhan boga miwah kawiryan. Ida Sang Purusa sane seda ring payudan, pacang ngungsi suraloka kaayahin antuk widyadarine. Punika sang getap sane takut ring payudan, yan pade padem panjak Ida Sang Hyang Yama sane ngejuk tur nyengsarain. Yan tan padem kaceda antuk parajanane, kajengah-jengahin katawan kanistayang. Beliau itu sang purusa atau pemberani mendapat kemenangan di rananggana atau medan laga, akan bergelimangan kesenangan, berbagai jenis makanan, dan kebanggaan. Beliau itu sang purusa atau pemberani, jika gugur di rananggana akan menuju Suralaya atau surga, serta akan diladeni para bidadari. Lain lagi dengan si penakut di rananggana atau medan laga. Jika gugur, diburu pasukan Dewa Yama serta disiksa. Si penakut jika tidak mati, dicaci maki oleh orang-orang, dipermalukan, dan dinistakan.